Tini ni khupor khe bo se Bru songrongma mthoh rao Santi Bazar sub division ni Adipur bai Debipur wo rubber brang baoh ye ri ha lugo ni yak wo yaphaih ye. Tini yo para khongnoi yo Bru ni PVTG department ni bai khe rubber brang baoh ye. Haphaih ni sodosyo brong dang Boliram Reang, bung Chiribuma para ni beneficiary ni yak wo rubber pha ha, tuisa ri ha. Bru songrongma mthoh Rajya Committee ni Vice President, Dabanjai para ni beneficiary ni yak wo rubber pha ha, tuisa ri ha. Para ma mani kha ha. Khusi tong ha. Songrongma mthoh ni ma, nam tini ma. Jang nai sa di. Songrongma mthoh ni ma ni sa di. Chang. Khakchang ha. Kai di, kaham khe kai di dong. Berai terai dong ye, Bru songrongma mthoh rimo chara chung no, o ko maisni rao ho phnuh apho. Mane chara ri mi songrongma rao hing ye. Abo kate amo tini nung chara bui de mai ha. Rajya Committee ni President, Chokhuku para ni beneficiary ni yak wo rubber pha ha tuisa ri nai. Kono ang saya. Ada, ada, ada. Mai ko, mai kai pe ka pai ha. Aron thi sa nai nanai de. Nini yong de chá tong ha. Dada ma de klái tong ha. Abo pho nai ya, akhe mo pho tong o chung, chung le. Yak khe ang le a sung tha mai se mai ya. Sro bu bu sung tha, a sa tong na khe, okay. Yak khe mai sa nai, chung le chá ya hing sa nai. Abo chá ya hing samo ho bro zaga. Abo dogai rao sa nai, o panda rao sa nai, kha de. Hing khe cháma panda wo samung tangma nang phi ya de khe. Abo samung tangma pho kroi. Mtui yo zaga thanng sa khe samung chá nai, abo pho kroi. Abo ta le siyama nang nai. Din slái ha, skang din bai taoh ni din solai ya. Skang phuh wo le, mo tang dakhun da keha bai pho chung chole mai ou. Taoh le abo chole ma din kroi kha. Abo din sláimo dei kheno chung pho ma slái nai, abo dei kheno chung ma choung nai. Chini choungmung, tangmung, cholemung, pa se slái ye chung abo dei khe ma hing nai. Mehma tong khe, brekhe, hing khe mai nai. Abo je chini Kaubru kau tong phi ya de khe. Tui lo khebu, hati ma tai ha ni, mphang ka khebu, bthai ma tai ha ni. Abo dei khe chung ma tang nai, tang ye chung chá nai nang nai. Abo being chámo dei khe chung chá nai nang nai. Being chá hai khe chung pho chámai ou. Being sal tal se ka tong ha hing khe, abo somoi yo chung duni, abo muhkhra, bru muhkhra dei hing tong khe long ya. Abo chung no sa ri nang sorkar to nai tong ou. Kabo bebohar la nang nai, hing khe jara tang nai, bodei ma, bang no nangkhruh nang nai, being onek jon, onek rokom kau no sa nai. Ada le, kaham samung tang khe 100 bada hing ma dei khe bada pho no tong nai. Ang pho no kaham le kaham nang nai ekdin bang ma sa nai, wahai wahai le ma sa nai. O, bo kaham no. Tei phuh sakhnari ha nang no kau bangma. Ang bo ye joto no kabang chungmo le bo se, chung chunglai na. Tini yo bo nang bo zaga wo lobar ba phano bo zaga ni mung le kma? Acha, bari khe hambai, khakchang ha, chini media phainai, bono bini bobisot wo tre ujjol ong thou, chini Bru bo ye bung bodei khe somprochar khe mai ni ong thou. Ani je chung bono অবশ্যই আশীর্বাদ khe nai chini পক্ষ থেকে। তারপরে tini chung Debipur zaga Santibazar mohokuma ni sini Debipur sector, boro chung tini 88 jon no baoh nai. Chini government ni rules onusare per hectare o 450 ta khe je allot khemo, abo dei kheno chung joto hectare o tongnaima no mai nai, adha hectare khe adha hectare ni, mane brao ni land ni poriman onusare adha hectare ni niche to mai ya, abo adha hectare ni niche ebong, mani adha hectare ebong 1 hectare ni sing yo je tongnaima 7 point tongo, 8 point tongo, abo dei khe calculation khe ye chung jan jan chara chung brao no baoh pari nai. Hing khe beneficiary rao to tini ro prai 88 jon no souhphai ha, ebong tini chung anustanik babe chini rajyo committee ni ebong bibhinno para chudri rao pho no tong ye, brao ni upostiti yo chung je brao ni mehma chara, abo onusare brao no jan jan ni land ni poriman no tui ye, abo dei khe no chung brao no baohlai nai. Hing khe tini yo nang bo dei khe mthoh bai khe, songrongma mthoh bai khe lobar baohmo district le krungchih ka na? District khe prothom o chung Tuiksoma baoh ha, Tuiksoma totha Teliamura sub division, Dholai district nuklai o abo kho. Tarpore Matarbari block o chung baoh ha, taoh o Santi Bazar o, bo Santi Bazar block ba totha Bokapha block bsing yo 287 jon, Julaibari yo baohnai chung 61 jona, abo koyek din bsing yo baohnai, ebong Omorpur o, ebong Omorpur bo ompi 383 jona, aboro koyek din bsing yo baohlai nai, abo dei khe chung planning khe lai. Acha. Tini yo bo nang bo zaga wo lobar baoh phaimo bo zaga ni mung le kma? Acha, bari khe hambai. Khakchang ha, chini media phainai, bono bini bobisot wo tre ujjol ong thou, chini Bru baoh ye bung bodei khe somprochar khe mai ni ong thou. Are chung bono অবশ্যই আশীর্বাদ khe nai chini পক্ষ থেকে। Tarpore tini chung Debipur zaga Santibazar mohokuma ni sini Debipur sector, boro chung tini 88 jon no baoh nai. Chini government ni rules onusare per hectare o 450 taka je allot khemo, abo dei kheno chung joto hectare o tongnai mano mai nai, adha hectare khe adha hectare ni, mane brao ni land ni poriman onusare adha hectare ni niche to mai ya, abo adha hectare ni niche ebong, mani adha hectare ebong 1 hectare ni sing yo je tongnaima 7 point tongo, 8 point tongo, abo dei khe calculation khe ye chung jan jan chara chung brao no baoh pari nai. Hing khe beneficiary rao to tini rao prai 88 jon no souhphai ha, ebong tini chung anustanik babe chini rajyo committee ni ebong bibhinno para chudri rao pho no tong ye, brao ni uposthiti yo chung je brao ni menma chara, abo onusare brao no jan jan ni land ni poriman no tui ye, abo dei kheno chung brao no baohlai nai. Hing khe tini yo nang bo dei khe mthoh bai khe, Songrongma mthoh bai khe lobar baohmo district le krungchih ka la? District khe prothom o chung Tuiksoma baoh ha, Tuiksoma totha Teliamura sub division, Dholai district nuklai o abo kho. Tarpore Matarbari block o chung baoh ha, taoh o Santibazar o, bo Santibazar block ba totha Bokapha block ni sing yo 287 jon, Julaibari yo baohnai chung 61 jona, abo koyek din sing yo baohnai, ebong Omorpur o, ebong Omorpur bo ompi 383 jona, aboro koyek din sing yo baohlai nai, abo dei khe chung planning khe lai. Acha. To mator nai ma lar nai, bo khe chesta khe lai di, rangkho poicha blung chusa phi la khe blung ma ho nai se, abo khe ye jotno khe kailai di. Jahok, ang tre kau bisi saya, matang somoi pho pai ha, joto no te waiha, aini kha ni hambai jano ye, ang thaiha thani samung rao no pai ha, khe tini salai panda bo rao no pai ha. Aini rao, nono joto no hambai jano. Akhe aini lanta lanta tongnai rao, sara Tripura rajyo Songrongma Mthoh ni General Secretary, abo ni loge tong ou chini rajyo committee ni onnotomo sodosyo brindo, akhe tre tre broi mthoh ni houhgra, akhe bibhinno zaga ni phainai chudri rao, juai mtha rao panda tongpai ou. Joto no kau no sapai ha, ang main san choung le, bo rubber kai man pho ekta proshikkhon nang ou kha de. Kono somoi ang pho kai phai mano. Aro mo wo bsa foot bai bsa foot distance phinai, abo line by line le bsa phinai, abo ni pho no sina nangnai se. Jodi se nang age si ye chokpai mang khe to youh ha, abo formula tong ou. Abo pho nang manai nai. Hing khe onek beneficiary tong ou chini Bru bsing yo. Je rang mainai hing si ye se, abo no choung ye se chara pho lan tong. Ni upor ro pung thanng na khe. Ongkho hakho tai ma rang no phai ya. Bere don ma rang no phai ya hing ye abo ro ni bong tong khe, nini chara le chanang ya. Aro bo rangkha poisa no asa ya mani. Nang jotro je jan saoh tongmo abo bai tuikhlai ye bagan no chesta khe di. Bagan le, rubber bagan le emon ekta jinis, sasa bsa mtui khlai bono ma khe nai se. Thao pum dei khe ma tui nai se. Borsa ni waini no waitham nang blung hao khra khe. Somoi moto bo. O Phalgun Choitro mas khe abo bagan ni chor tui ye fire line ma khe phi nai le. Phathar ni ho ha maya ma. Nung jesuh snam pho, Phalgun Choitro mas o jodi phathar ni blung ha, hor ha thanng khe, nini bagan le mairuh ya. Ekdom sobong se nirmol ong thanng nai. Nung jeto investment khemo nini rang poisa harimo. Bru broi mthoh, Bru juai mthoh, ebong Bru kormochari mthoh ni joutho prochesta wo joto bai saohthaih laijamo bai tini chung ekta TRPC ni madhyome brao ni doptor bai sohojogita bai, brao ni naihoihmo bai, chounghoihmo bai ebong Tripura sorkar ni Tribal Welfare Doptor brao nangchongmo bai tini chung sara Tripura wo chung Bru Songrongma Mthoh 1867 jona, 1867 jona no chung beneficiary banao ye, rubber baoh ye chung sorkar no dabi khe ha. Ebong sorkar abo no accept khe ye, process khe ri ha. Abo ye chung sorkar no, Tripura sorkar no, ebong bishesh kore Tribal Welfare Doptor ebong PTGB ni doptor ni montri rao, brao no chung chini mthoh ni pokho theke bari khe kha kaham khakchangma yaphai ou. Ebong specially babe chung kha kaham khakchangma yaphai ou TRPC ni chairman, bromnang chini Mrs Patalkona, Miss Patalkona Jamatia, bo TRPC ni chairman, bo pho no sorbotto babe chung no sahajyo khe ha, sohayota khe ou, miya pho bung ano telephone khe sao, bre ong lai hala nang le, je je abo mai ya tongmo, abo nang je Leirung tha, Omorpur, Omorpur pho kcha tha, Omorpur wo tini brao DM thing yo joma ri nai, tini no approve khe nai, Gumti yo keha pho pending tong ya hing sa mi baoh ye. Jai hok, tini chung, chini Santibazar sub division no 287 jon no chung baoh nai, tini mai suru ong ha, tini no Debipur sector wo chung prai 90 jona beneficiary no chung baoh nai. Je brao ni Myanmar tongmo quota onusare no chung ri nai, ebong brao ni je maithai, brao ni financial je help khe ma, financial je ma tang ma, abo porjaikrome je brao ni ayu rao, bazar doptor ni brao naikol ye brao abo no ri nai. Hing khe taoh wo chung anustanik babe chung beneficiary no chung 5-10 jon aro aini loge tongmo chini Bru Songrongma Mthoh ni Rajya Committee ni president, tarpore tongmo vice president, tarpore tongmo Rajya Committee ni bromnang sodosyo, tarpore jang no sodosyo tongpai ou, ebong chudri rao tongpai ou, broi bthoh ni chini Rajya Committee ni houhgra tong ou, tre tre rao pho no tongpai ou, chudri rao gbangma, brao jotro anustanik babe keha keha yaphai nai. Erpore bukti para wo bsa thanng nai, abo ni porisongkhan onusare chini karbari ba aphai chudri brao lead khe ye bono kaham khe chini chara no souhpai ri nai. Chung bono sa ou, chara no nosto ta khe di, chara khub mulloban, chara pho kaham sle ang nai nai ni, chara mosto kaham kai di, brao di, ebong rang ha bi ya ni khe, karon doptor pho ta daiboddo tong ou. Nang kai ya mani nosto khe ya khe rang pho no ha yang thanng nai. Ang bo nang kai di, berai rao pho no mai ma tong ou. Je scheme tongmo, nang bo ye chung oboisoi oboisoi chesta khe nai. Geo-tagging theke suru khe ye, block wo theke suru khe ye, bibhinno khane chung abo no oboisoi sahajyo sohayota khe nai. Chini mthoh ni madhyome chung je maimo, jekhane kchamo, chung aro thanng ye ontoto oboisoi chesta khe nai. Ang tini bikal wo aro Udaipur ni DM thing yo thanng nai, abo Omorpur ni bepar wo, abo jate kuno mote release khe ri la ri nai khe, abo brao no pho no ri ya nai hing tini salai ha. Abo bo ye chung official babe chung nang no tuisa ri nai, ro gbangma brouh tong ou, join pha pha khe nai. Ang bo ye chung ro Songrongma Mthoh ni madhyome, chudri bthoh ni madhyome, joto sohojogita wo je bo chung chara baohmaimo, boron bepar wo jara beneficiary rao, nang pho jodi se khusi ong khe, nang pho no keha knoi kau samai nai, chung kau sung nai, chung jokhon baohpai asuh sa ye no, jotro no kha kaham khakchangma yaphai ye, buskang pho chini kuno Songrongma Mthoh ni, ba chudri bthoh ni, masuh agat phai khe, masuh ong khe tini phai di ong khailai nai khe, tini phai di chung bo ong khe joto sa phailai ye, sohojogita khelai ye, buskang wo chung no jodi se mai ya khe khe, ri ya khe khe, chung no nouh mai ya khe khe, lama kroi khe khe, toi kroi khe. PM Janman ni kaukma pho no sa ye khnari ha, ICDS center kroi hing khe DM bai salai nai, PM Janman ni nouh mai ya ong khe DM bai salai nai hing ye Bru Songrongma Mthoh ni secretary Khonaram Reang srai srai khe para ni lugo rao no sa ye khnari ha. Nrao raisa ching ti paithaoh jora naimo ni baoh panda wo rajaha ni khupo bai khakchangmo yaphai ou, tre krung ye tong di video kta mai soh nai ni baoh ye.